Sanibonani molweni, ndiyanamkela ku-SCTV ngesiXhosa. Uxhuthwaxhuthwana lwakaMsimelelo lusaqhubeka. Utatazala uthi uMsimelelo umbushile lo mfazi, yena soze akuvume ukhontrolwa ngumfazi ngolu hlobo. Khona ade ambeke nesandla, ufuneka uthi yiza, uzawundenzani. uMsimelelo umele ufuneka uba makacele uxolo. Funeka uthi asoze. Uzikhali yena uthi makahambe ufuneka yindlu yakwamakhwethu le. Funeka uthi asoze kokwakhe pha and makamphumele. uNontle uvele waphelelwa ngamandla ke wahlimpinika ngoba kaloku uyayibona yonke le nto yenzeka ngenxa yomtshato wakhe. KwaNozuko ufikile kudetective ezothatha umzimba namanye amapolisa kunestatement kuNozuko. Othe ke uNozuko yena uve ingxolo yokuphulwa kocango xa efika nanoMaflawa ngoba bebephumile. Then ke waleqa kwisafe yomyenakhe asobona uba lo mntu uyaqhubeka, wathatha isibhamu wadubula. UAnathi ubuziwe ke uba inoba ngubani lo umfuna efile kangaka. UAnathi uthe akazi. uNozuko azimbambe iintloni umane ejonga uNomaflawa. uNozuko ke ufikile sele eleqa kuAnathi ecela nodetective uba abe nendlela yokukhusela abafazi bakhe. Udetective uthe ucela babe nomonde azobafumana aba bantu benze yonke le nto. Uvele wakhala kuAnathi ke esithi njani uba abe nomonde kodwa yena uphantse wafa. uNozuko uncumile kancinci kuba uzibona eqhashile, ayimoyami yonke le nto udetective uyikhomba kwenye icala. Ebusuku uMsimelelo ume emnyango wekamera yapho nofuneka ufuna ungena. Ufuneka uthi uthe tu tshixile emnyango. Kufike ke uzikhali uMsimelelo esamile ethi sacela uvulelwa ngufuneka. Wathi gqi uzikhali sesithi hey khaba olucango luyowa le kwaSathana uqina lo mfazi. uMsimelelo uthe soze enze loo nto emfazini wakhe ke yena. Uzikhali uthe lo mfazi usaza kukhwela ezehlela apha kuwe kodwa nothi kuye. uMsimelelo uthe yena uzama nje ulungisa izinto. Hayi ke uzikhali uthi zizinto zantoni ezo. Lo mfazi setsibe litye likaphungela ngoku and uthi uzamdla ufuneka omhla ibhokhwe futhi hayi nebhokhwe inkomo ngoba kaloku useyisandla kuye. uMsimelelo umile yena uba funeka vula umnyango ndiyakucela Jo. Uzikhali uthi yho anganxiba iqhiya nje lo mfazi ngoba nguye indoda yalapha. Ukhwaze wancama ke uMsimelelo wemka ufuneka yena uvele wakhwela ebhedini walala. uNozuko yena uyanconywa ngoba yihero usindise ubomi bukaAnathi, but ke ngoku uAnathi oko esezandleni zikaNozuko so yena uluqinisile uthando lwabo kahle kahle. uMsimelelo ke uncame waluqhaqha ucango. Uzikhali yena ukhuza ukuba lo mfazi usekule ndlu nangoku and le ndlu kaloku yindlu yonyana wakhe le. Ufuneka uthe urhalela nje ubona igama lakhe kwi-title deed yalo mzi. Yena akathethi nomntu igama lakhe lingekhoyo pha, uthetha nabantu abavelayo kuphela kuyo. uMsimelelo uthe ucela ekudelela utatakhe. Uzikhali undwanyile ke ngoku ngoba kaloku uyayazi uba akho gama lakhe pha and ke ngoku kuthiwe makaphume kwafuneka aphume noMsimelelo lowo nakakade bohlukane naye ufuneka. Uzikhali uthe uMsimelelo makamphele umfazi azomlungisa. Umsi uthe kumkakhe lo uyakwazi ummaneja ngokwakhe. Ufuneka uthe ukhathele yibehavior kaZikhali and uMsimelelo oko ethule ebukele uZikhali ezehlele ezenyukela kuye and yena bekumele uba ifocus yakhe ekulo mntana ammithe 9 months yonke and akanaye omnye umntana ngokuqala noGqeberha kodwa babhizi barhotha-rhothana noZikhali. And ethi uMsimelelo umamela utatakhe akanandaba noba ufila njani. Mabaphume pha bamshiye in peace. Sisaqhubeka, enkosi ngicela subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.